help khaika hingke tini salse salsa manai chini takhukno hine ang wan chugo aboni bage ang koina mo chugo khabai khukbai norok nogo asugya karoi norok nogo naharoi tongya karoi joto phaiye chini takhuk tipra sachi bobo khoroksa chini bahan buthuichi hambai sini taku media no जों तिनि Karbook press club rongno Chuba phaimani karon kha ang sak sak phungo samung khaitai ang bkhawo ching sakai moitoma kha tamni hike sini Karbook press club ro Bihik bsaki buoi no khukhi buoi tini chini takho khoroksa kamajak toilo moi hak kwagai phobjajak abono naitonan bage borok tini no khukhi buoi phaijak oro oro tini poltin sengei oro hawo Thwi thampai warjage oma hike tini phai samung chubai tong phai hingke borok no borok tuiga manung samung khainani hingke to bohok buksa to khaimeya tuining yawi khaimeya jeng maima je phan tui thopchapan nangna nangnai hingke tui hor phano kisarei wana chamung nongmung phano kisarei wana hinai ani bkhawo wan chugai ang ani je yak suk sak ani je ang sukmani chini Karbook press club rokno Chuba ni bage ni chamung nongmung kisa hingke tui hor kisare phaimani aboni bage ang chini bukhuk songrokno borok giti phaika borokno ba hambai ani bukhuk songrok bo aluk rok Chuba kha tui horok Chuba kha borokno bo paipleya hambai tai borok tini ano logiri mani bage bo borok paipleya hambai tai hambai de namo chongo chini Karbook block under ni bisingo je press club tongnai rokno paipleya hambai bskango taibo hamari manthon tamni hingke tini oro chini takho khoroksa chini buku khoroksa ngo belai no birmano kalaijak bahike birmano kalaijak hemala bini logi so bini busai bini khoroksa sai tongmani tini hakwage hatolawo phobjajak bo jagao phobjaka abo tini naitugi mayang tong abono naitungna ni bagai abono khuri karna ni bagai tini chini Karbook press club ro tini oro phaiye tong phaijak 4-5 दिन काखा borok mang paipleya hambai maya poro bskango taibo norok pohor manai taibo norok hamari manthun hinai chini press club no paipleya hambai maru khakcha digi sana thangke norok to kaise thangkrung haparok klaijak no ni mano heba tini Chuba phaimani noroni khawtam khaklai kaisa tipra sangai Chuba phaimani da aba thangkrung Bodol ningi Chuba phaimani da tini se Karbook press club na ang tinoro thangkrung ni Chuba phaimani ya ang khoroksa borok Nko oro phai tong phainai bo borok tipra sabai tipra sa hinai chini tipra saro oro oma haike samung khai chubai tongo iyo hingka hingke jeng thangai tongi mani ya phano samung chubai mani ya phano samung numung phano borok samung khlainani chawi nongoi samung khlai manai tei hine antini samung numung kisa ani je chuksa ang phaimani amse ani bkhawo norok to belai no kha gnang eba kha tongi mi angi borok tini chini kosto eba je Karbook press club ni joto members tongnai rok no kosto nugui borok Chuba phaka norok no nugui na bui bahaino te kha tongai taiwaisa Karbook press club no Chuba phaimani eba omo simia chamung nungni simia tini jotono palbak sake chini o takhugo kora Biramani ni mangkathi khurna bagaibo nini bukhakte eba norok Buma Bodol ni bukhakte tam koinai ang joto takhuk tai bukhuk songrona ang koina mo songo jara nogo asugui tongnai norok social media wo nai simita tongdi news simi nai ta tongdi tamni hingke jeng tini joto nokhorni khoroksa khorokni khai phaika hingke tini o jagao 9-10 jon ba 15 jon tongthani wo tini oro 50 jon ba 100 jon oma haike tini sob somoi no help khaika hingke tini salsa manai chini takhukno hine ang wan chugo aboni bage ang koina mo chugo khabai khukbai norok nogo asugya karoi norok nogo naharoi tongya karoi joto phaiye chini takhuk tipra sachi bobo khoroksa chini bahan buthuichi jeng agiwo jeng oro ha sakani jeng peplai phaimani hazar khai jeng peplai phaya phaso ongkhori phaimala ha peplai phaimala Buma masa buphama sasi hingke jeng joto Buma masa buphama sani bsasi jeng o jagao tini Riang Tripura Deborma Jamoitia koloi rupini hini jeng tini bumung alada pharjagi thango kentu jeng oro joto Buma masa buphama sani bsasi aboni bage phaidi chini tiprasa tini oro birmano kolai tongkha jeng bono naituginani hine joto no Chuba phaidi ne ang joto no khabai khukbai bkhabai ka ang joto no kohok jawo anor tini oro sab phake khorsa ko
ang ani TWF ni chini Karbook ni phaika chini Chandralakshmi Jamatia bo Karbook block committee ni secretary tai block committee ni chini Karbook block committee ni secretary Sima Buma bo sok paika getai chini bai Chandralakshmi ke boke kesia getai phai sok paika chini tamsa kamu bumu Hemani Tripura bo ke block committee ni members keberangan asuna hambai sini Karbook press club ni bukhak tei te ani bukhak tei onor no paikle ya koro abai kano khabani takuk tei bukhsong te prasha khag nangai tini o chini takuk okra Biramani Tripura bini nukhungo bini hikno borok je yak suksak chuba phaikya ngchini Karbook press club no bo omo hai kosto angnor no salbrum no phunugui tongo ase kosto ni bisingo tongmani bagai borok samung mung borok ni je yak suksak chuba phaimani bagai abai klaino khabani takuk tei bukhsong angnor no salbrum no omo hai phunugui tongnai norok könoi nai tung hambai